Qaqortumi Sisimiunilu ernisarfinnik matusigallarneq ernumassutigineqarpoq. Ernisuttussamut meeraanullu aamma toqqissisimanannginnermik pilersitseqataasinnaammat. Pingasunngornermi Qanoruumit nutaarsiassaatigut saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nuummi qatserisartut biiliinik ullumi aallarussisoqarpoq. Biilinillu aallarussisoq politiinit tigusarineqannginnermini aporpoq. Politiit qatserisartullu Nuummi pisiniarfiup silataani ullumi ulappupput. Tamannami sioqqullugu Nuummi umiarsualivimmi suliaqartoqarnerani qatserisartut biiliinit aallarussisoqarpoq. Politiit biilinik aallarussisoq malersorlugu nassaarilertorpaat. Taamaalisoqarmat aallarussisoq biilerluni illoqarfiup qeqqa qimapallakkaa aqqusinermilu angallattunut allanut ulorianartorsiortitsisimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Biilinik aallarussisoq biilimut allamut quimullu aamma aporsimasoq politiit allapput. Aallarussisup biilip qimareerai politiinit tigusarineqarpoq. Nuummi pisumut takunnissimaguit imaluunniit paasissutissani peqaruit politiit tamanna pillugu attavigineqarusupput. Kalaallit Nunaanni Politiit oqarasuaataat 70 14 48, tassa 70 14 48 sianerfigineqarsinnaalluni. Sisimiuni Qaqortumilu ernisarfiit matugallarneqarnerat ernisussallu maanga Nuummut erniartortinneqartarnissaat Inatsisartuni ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami ilaasortap Naleqqameersup ernumanartoqartippaa. Nunatta qeqqaneersut kujataanersullu maanga Nuummut erniartortereernissaat. Tassami. Inatsisartuni ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip toqqissisimanngissutigaa. Ernumanartorujussuuvoq pissutigalugu una ajornartorsiut kisimi Sisimiuni Qaqortunilu pilernaviannginnami. Taamaakkaluartoq. Imalu tunngavilersuuteqarpoq. Toqqissisimanannginnermik sulisunut peqqinnissaqarfimmi nakorsanut allanullu kisianni aamma ernisuttussamut meeraanullu aamma toqqissisimanannginnermik pilersitseqataasinnaammat. Nunap immikkoortuini ernisarfinnik matusisoqalernera ernisussiortut kattuffiani siulittaasup Sialorta Piulundip aamma kinguneqarnerlussanngatippaa. Ernisarfiit pingasuunissaannik peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiata aalajangiipallunnera ernisussiortut kattuffianniit ernumassutigisorujussuuarput. Tamatuma kinguneranik Nuummi ernisarfiit amerlanerulernatillu ernisussiortut amerlanerulinngimmata ernisarfik attanneqarsinnaanngitsumik qitiusunngortinneqarpoq. Nuummi ernisussiortut amerlanerulinngimmata sullitatut ukiumut 50-it sinnerlugit amerlanerisigut ernisussiortut ulapputissaqarnerulissaqisut ernisussiortut kattuffiata aamma naatsorsuutigaa. Ernisussammi tallimariarlutik ernisussiortumiittariaqartarput. Qaqortumi Sisimiunilu ernisarfiit matunerisigut Nuummi ernisussat 53-inik amerlanerulernerannik kisimi kinguneqarnani sullitanut 250-inik amerlanerusunik nakorsiartitsinernik kinguneqassaaq. Tamanna Nuummi ernisarfimmi ernisussiortut suliassaqareeqisut suli ulapputissaqarnerulernerannik kinguneqassaaq. Tamakkua saniatigut nunatta qeqqaniit kujataaniillu erniartortussat ilaqutaqarunik Nuummukeqataanissaat akisoorujussuussasoq ilaqutariinnermilu ilungersunartumik kinguneqarsinnaasoq ernisussiortut kattuffiani siulittaasoq aamma isumaqarpoq. Taamaammat oqartussat nalilersueqqittariaqarsorai. Inatsisartuni ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami ilaasortaq Naleqqameersoq aamma taama isumaqarpoq. Imalu peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisumut Anna Wangenheimimut kajumissaarutissaqarnerarpoq. Tassa kajumissaarsinnaavara ima takusinnaavara paasissutissanik tunniussereerpoq. Aamma neriuppunga eqqummaariffigissagaa politikkikkut aaqqissuussineq allanngortariaqarpoq, nunatsinnut kalaallinut tulluarsarneqartariaqarpoq. Tamanna aamma neriuppunga ammaffigissagaa ataatsimiititaliamut eqqartueqataaffigissalluggu. Qaqortumi Sisimiunilu ernisarfiit matuneqarallarnerisut maanna nunatsinni illoqarfiit pingasut, tassa Nuuk, Ilulissat Tasiilarlu kisimik ernisarfeqalerput. Nuummi piffissami kingullermi tillinniaqattaarnerit nalaanneqaqattaarput. Politiit ullormut nalunaarusiaat naapertorlugu Nuummi aserorterisoqarsimavoq tillinniartoqarsimallunilu. Atuarfimmut Uskimut unnuaq tillinniartoqarsimasoq. Inuusuttullu ornittagaanni nuiffimmi aamma aserorterisoqarsimasoq Kalaallit Nunaata Politiivi ilisimatitsipput. Uskimi tillinniartoqarnera 05.47 nalunaarutigineqarpoq. Aamma nuiffimmi igalaanik aserorterisoqarsimavoq kikkuunerili suli paasineqaratik. Taamaammallu ilisimannittut Kalaallit Nunaata Politiivinut 70 14 48-mut attaveqaqquneqarput. Piffissami kingullermi tillinniartoqaqattaarsimasoq politiit oqaatigisaqattaarpaat. Sunali peqqutigalugu taama amerlatigisunik tillinniaqattaartoqarnera politiit pigaartuisa pisortaata suli oqaatigisinnaanngilaa, tillinniartoqaqattaartorli oqaatigalugu. Taavalu nutaarsiassamut Oqinnerumaamut. Ataqqinartorsuaq kunngi Frederik nunatsinnukartussanngorpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Danmarkimiinnermini ataqqinartorsuaq kunngi ilassissamaarpaa. Tamatuma kingorna marluullutik ataasinngorpat aprilip 28-ani Nuummut tikeqatigissamaartut Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Kunngip maani sulerinissaa qanorlu sivisutigisumik maaniinnissaa suli ilisimaneqanngilaq. Nunanit allaneersut ajornaannerusumik sukkanerusumillu tikisinneqartalerneranut aaqqiisut fast trackimik taaneqartartoq 2021-mi aallartinneqarpoq. SIK-mit aaqqiissut pipallataasorineqarpoq. Suliartortut inuiaqatigiinnut akuutinneqalernissaat pillugu periusissiamik amigaateqartoqartoq SIK-p siulersuisuunerni ilaasortaata oqaatigaa. Saaffigisinnaavassinga. Suleqatigiilersunummi isummat pigiliutiinnakkat uumissuinerillu pinaveersaartinneqassammata. Eqqaamasariaqaripput, fast track atulernerata kingorna periusissiornikuunnginnerput taanna ila qanoruna atugassaqartissasoq, qanoruna uatsinnut akuutinneqarsinnaasut. Maanga tikilluaqqusaagunik taava qanoq aamma atugassaqartitaassappat, kalaallit ajornerussanngilaq, kangiamiut ajornerussanngilaq, tamarmik atorfissaqarteqigatsigit maani. Sofia Svendsenip fast trackimik aaqqiissut ajoriffissaqartinngilaa. Aamma nunatta nunanit allanit sulisussat pisariaqartikkai isumaqatigaa. Nunarpulli ilanngutsititsinissamut politikkimik pisariaqartitsisoraa. Fast trackimik eqqussisoqarmat eqqarsaatigivallaarneqarsimanngilaq kingunerani qanoq aaqqissuinissaq. Pilersiinnarlugu pilersiinnagaavoq, kingunerani soqanngilaq, integrationspolitikkeqanngilagut, tassa akuutitsinissamut politikki taanna amigaataasoq-pilupilussuuvoq. Pilersitsipallannerusutut immaqa taaneqarsinnaavoq pissutigalugu kingunissaaniluunniit akuutitsinissamut politikkeqarata qanoq iliuuseqarnissamut pilersaaruteqarata tassa takutitsineruvoq taanna massakkut atulissasoq. Fast trackimik aaqqiissutip atuutilersinneqarneratulli politikerit aaqqiissutissarsiupallannginnissaat aamma erseqqissaatigineqarpoq. Pipallatamik iliunnginnissaat assersuutigitigu fast track. Kinguneqartinngilaa, periusissanik allanik soqanngillat. Taanna eqqaamasariaqarpaat. Fast track eqqukkamikku periusissiunngillat kingorna taava qanoq pisoqassanersoq. Nunatta avataaniit suliartortut pillugit kisitsisit nittartakkatsinni KNAGL-imi qimerlualaarneqarsinnaapput. Maanna Nuummi aalisartoq pillugu takusaqassaagut. Aslak Vilhelm Jensenip nipisat suaanik Danmarkimut nassiussai soqutigineqarluarput. Nipisat suaat nutaat 450 kiilut Nuummiit Danmarkimut akitsorterneqartussanngorlugit Aslakip nassiuppai. Aalisartup Aslak Vilhelm Jensenip oqaluttuaraa inuusuttuaraalluni suanniaqqaartaleramili nipisat suaat nutaajutillugit nunamut allamut nassiunnissaanik isumassarsiaq pigereersimallugu. Aslakillu nassiuteqqammisai akitsorterneqarmata iluatsilluarsimapput. Akitsorterivimmimi Hans Holm Fiskeauktionimi piginnittup Jesper Kongstadip oqaatigaa tikiunneqartut kusanarluinnarlutillu akitsorterussineq iluatsilluarsimasoq. Aslakkilu taama nutaggaarinnik asiunaveersaasarneqanngitsunilluunniit avammut niuernissamik eqqarsartunut kaammattuuteqarpoq. Inuusuttut kajumissaarusuppakka qinnuteqassasut. Avammut niuersinnaanermut akuersissummik. Taavalu sillimaffigissavaat pikkorissarsimasuusariaqarpoq inuussutissalerinermut eqqiluisaarnermullu kursusersimasariaqarpoq. Taannalu ilaatigut kattuffinnik tiguneqarsinnaasarpoq. Ilaanni peqatigiiffiit aaqqissuussisartut Camp Kujalleq aqqutigalugu imaluunniit kommuni aqqutigalugu. Taanna pigisariaqarpoq. Unnummut nutaarsiassiissutigerusutagut taakkuupput. Sumiiffigisanni aqagu sila qanoq issanersoq paasisaqarfigerusukkukku tassuugu silassamik ilimasaarut Sara Matthæussen Lyngemit saqqummiunneqartoq malinnaaffigisinnaavat. Unnussiorluarisi.